Nyob zoo na, hnub no peb nrog lawv ev vuas ces peb coob kawg li na. Peb ev vuas nce toj deb tiag tiag. Ev tus yawm tod no li vuas na. Peb coob kawg li na. Peb tuaj puag nram ub nram tuaj. Peb tuaj puag nram lub zos dawb dawb puag nram tuaj, ev nce roob puag nram tuaj pem no, sab tiag tiag. Hnub no peb ev ob peb fij mas sab heev na. Peb tuaj puag nram cov zos dawb vog nrad, nce toj puag nrad nce ntseg tshaj tuaj li na. Ces peb ev nqes no puag nram hav ntsis txog tim ub mam li qhia nej na. Tsam no mas ib leeg ob daim ib leeg ob daim, hnyav kawg. Tsam no ces peb noj tag ces peb mus nroo ntws li no na. Peb mus ua ke, peb mus mas hnyav tshaj li. Peb coob kawg li. Ib leeg ob daim ib leeg ob daim mas hnyav heev li na. Tsam no nqes tag no nram hav ntsis nce toj mas ntshe yuav mus tsis tau li lawm. Peb mus ntawm no rau puag nram lub kwj ha nrad, mus puag nram lub hav nrad mas nce ntawd rau puag tim thaj teb uas muaj lub tsev dub dub puag tim deb tiag tiag li na. Mus nroo ntws no nrad na. Peb mus ob peb leeg tab tiam sis lawv ploj tag nram ub lawm na. Peb mus rau puag pem daim teb puag pem, nce puag nram kwj ha puag nrad rau puag pem. Teb chaws ces zoo no na, hnub no pos pos huab, ntxhoo ntxhoo ntuj ces tsis pom deb na. Peb tuaj txog chaw, peb tuaj txog chaw lawm ces nra txawb pawg lug no na. Sab sab ces lawv nyob tej tug pheeb cuag. Tuaj saib lawv tuaj ua lub tsev no na. Lawv muab lawv cov vuas txo hauv tsev no na. Lawv lub tsev tuaj teb ces lawv muab cov vuas tuaj txo ntawm no. Lawv tuaj ua teb ua tsev rau ntawm no. Lawv yuav tuaj nyob ua tsev no, tuaj ua teb lawm. Nraj yij qaib qus, ua teb no mas noj nraj yij qaib qus txaus xwb. Nqa vuas. Peb tuaj puag tim lub roob es txoj kev nqes taug tid tuaj. Peb tuaj puag pem cov ntoo, pem nqes lub roob ntawd tuaj rau puag nram kwj ha, mam daus puag nram hav tuaj mas sab tiag tiag. Teb chaws ntsuab xiab tiag. Pos huab kawg.